Bello a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi sono in compagnia con Mardug E' il nostro Mardugino Allora ragazzi Oggi andremo a fare Giocheremo insieme io contro di lui su Dragon Ball Legend Il nuovo gioco, vero Mardug? Si, ci daremo tante botte Allora, chi non lo sa ragazzi In questo gioco si può anche fare online Cioè contro un altro player o amico Oppure uno a caso che troverete Sia un match normale oppure un match ranked Quindi questa è una cosa molto bella Allora Mardug, che vogliamo fare? Lasciamo questi bei 300 like a noi? Dai 300 like, condividete il video e schiede al canale e se ne rovi Eccolo, il portavoce dei 300 like Sempre, sempre Allora, andiamo, partiamo con la nostra partitona Tarta Amo Eccolo Ok, allora In cerno a Mardug Il camicia che ci ha con il Yanco 101 Si, ci ha con il Yanco 101 Allora, stavolta uso pure il mio più forte Perché abbiamo fatto una prova prima E mi ha rotto il culo Perché Yanco Pesantemente Allora, io metto questo Io vado di cattivere Vedi che ce l'hai quel Goku là, ma lordo Si, ce l'ho, non l'avevo ancora messo Ma lordino Allora, io metto questo E lui, dai Voglio provare Vedi che cosa fai? Eccolo che parte Adesso uso pure io questo, caro Mardug Eh beh E beccate questa Oh No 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 No, l'avevo evitata Bastardino E beccate questa Eeeh, fregati Ah, fregati Ma fregato Oh no Madonna, sto Yanco, che forte Ma che è, ma che è Non ho deciso, sto Yanco Mamma mia Oh, oh Oh Ma fregato Ma preso Preso, preso E' morta Riampore botte Eh, no Mardug Mi ha morto Ahia Eh, vabbè Ma preso Ma preso Stavolta Eh, però non c'avevo l'energia Perché me la riconsumiamo Stavolta Ma stavolta Mi eviti Vedi No No, non ti ho preso Per poco D'avolo preso Ah, no Uh, uh Eh, dai Eh, mi dà No, perché l'avevo cliccato Maledetto Aspetta che uso due mani Tu usi due mani, vero? No, uso un dito solo E mi dà Eh, sì, mo Un dito solo Oh Ecco, questo ti è piaciuto, però, eh Oh, oh Verdo No Ebbè Ebbè Non è che puoi campare sempre, eh Che cavolo Vai Mi potencio Beccate que Ah, no, come tu? Bravo Si chiama Mordic Ahia Da vicino Da vicino Non si può fare Preso Guardalo Preso Tiposo È morte rompo È morte rompo Rush Rush Vediamo un po' se c'è becchi, eh No, secondo me non ho becchi Vediamo Ah No Ma ammaggia Sapevo che non l'avessi beccato, signor Mordic Lo sapevo Peccato, peccato Eh, dai Andiamo avanti Oh, annaccio Eh, il Goku è forte Ahia È finito No, è finito E a parte che tu c'hai il Goku Che è con l'elemento contro il mio Perfetto, allora Ok, allora Potenziamolo Perfetto Guardalo Fiscio Fiscio No, non ci credo Fiscio Te rompo No, maledetto Te rompo Non puoi più generare di energia Ti porto Vai Vabbè, il tuo Goku mi sa che è più forte del mio Può essere Sì, sicuramente di livello No Guardate, porco Giuda Oh, bello Contrasto Vediamo un po', ho fatto quasi il massimo Guardate, guardate poco Non ci credo Guardalo Guarda, signor Mordic Se vincerebbe di pochissimo Ti giuro che Ti vengo a casa Guardalo, guardalo Guardalo No, ha preso quell'altro No, guardalo Non ci credo Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto E va bene Questa prima sfida L'ha vinta Mordug Complimenti, signor Mordug Capolavoro Mamma mia Noi andiamo a farcene un'altra Taglie Eccola che parte Eccola che parte Epp Oh papà Guardalo subito Come evita Sì E già prendo due sfere Signor Mordug Andiamo, sì, vabbè Già prendo due sfere Oh dai L'avevo vidata Come questa L'avevo vidata No, schifoso Mi dà Mordug Io sono già a quattro sfere Sì, mi stai rovinando Ebbè, mo' sì E che cavolo Ehm Che Ah, hai usato qualcosa Ah, perché non l'avevi vidata? Oppela Perché non l'avevi vidata? Oppela Aia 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 Ho dovuto cercare a fare qualcosa Lei voleva farmi del male Oh Ah, l'avevi vidata Perché? Io l'avevi vidata Pure io l'avevi vidata No Dai schifoso No, non ci credo Ho buttato il 101 Finalmente E mo' Eh, bisogna buttare questi Porca miseria Aia Aio Aiuto Vai giù Vai giù No Vai Mamma mia Faccio così Se ci riesco No, non ci riesco Vabbè Ci provo lo stesso Via No, non ci riesco Vediamo se Signor Morduk Ci aggecca Perché se non ci aggecca È morto secco È morto Doppia camera Mamma mia Mamma mia Guarda che bella grafica Signor Morduk Ancora in beta Oddio Oddio No Allora Vediamo un po' Signor Morduk Cosa potrebbe usare Vediamo un po' Se ci aggecco Vediamo Vediamo ragazzi Perché se non ci aggecco Perdo Non ci aggecchi Ti pensavi Cosa è quello che c'era Mella Abbiamo due personaggi Out Quindi vediamo Chi vincerà Contro questa Oh, eh, eh Bono Yeah Bono Mi fai dei potenzi Eh, sì Mi fai dei potenzi Oh Ecco No, ho sbagliato No, io pure ho sbagliato Ho vinto lo stesso Mamma mia Tieni, pia, te che Quella l'ho sentita L'hai sentita? Eh, sì Mamma mia Senti pure questo No L'attacco Ha fatto prima l'attacco Ovviamente Eh, no Signor Morduk Scusi Ho fregato con l'ondina Eh Di nuovo Prendi questa Eh, questa me l'hai presa in faccia Oh Questo sì però No L'ho vitata No, non ci credo Me l'ha interrotta Non me l'aiutata Sì Boom E vince Non ci credo 1 a 1 Facciamo la terza La bella Signor Morduk Stai lo spareggio Vai, andiamo E vai con la finalissima E vai Intanto ho fatto vedere Core sono No No, dai L'ho vitata Mi piacerebbe Vai Punto esclamativo Fasullo È finito? No Oh Basta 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 Eh Basta Basta, eh Basta Eh, perché io Vi do due volte Questo no, però No Questo l'ho vitata è come No, non l'hai vitato L'hai bloccato L'ho vitato è come Te beccate pure questa Ho capito, però Tu stai esagerando Lì giù, eh Eh, no, io non sto esagerando Oh Basta Basta Oh, forca miseria Porca miseria Oh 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 No Dai No Dai Dai Evita Evita Dai Olè Ci sono riuscito Non so come Oh Buono Sempre così Ma con me Ah Troppo basso Oh Oh Peccate questa Signora Morduk Se becchiamo Poi Questa Boh Vai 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 che ci siamo quasi No No Siamo Il dragoon rush Il rushing rush E addirittura Eh addirittura Sì Vediamo un po' Se magecchi Eh Mi sa di sì Ho la sensazione Che c'è a Geki Signora Morduk Siamo No Ah dai Che sta da 3 C'è stata 3 Signora Morduk Che sta fa malissimo E 86 mila Che miseria Ho pure grittata Ehi La Ehi Buono eh E' un'altra volta Eccolo Ma che è Dai Mi l'ho risbagliata Un'altra volta Eh I tempi Signora Morduk I tempi E mi liberi Però Eh sì Stavolta Mi sa che Oh Eh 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 Uno addosso Eh Buono Eh Vabbè No No Mi dispiace No Non lo so A caso Vediamo Non Non ho scelta In verità Vediamo Botte sul gruppone No Guarda Signora Morduk Come recupera Ti prova Guardalo Dai L'ho sparato Prima io No Liscio Ma che cavolo Eh Mi hai preso Preso sì Mi sai che Ti ho uccito pure Aspetta un po' No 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 Ancora no Signora Morduk Dai L'ho evitata Vediamo un po' Vediamo un po' Lesito E No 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 Dai No non è possibile Ho evitata Dai Da non credere Quello era da non credere Quello che hai fatto Eh Era da non credere Quello che hai fatto Eh vabbè Signora Morduk Non ci posso fare nulla Tifoso Mamma mia Ok ragazzi Abbiamo fatto queste tre battaglie Divertenti Il gioco si pone veramente bene Eh Sì effettivamente È venuto un bel gioco È venuto un bel gioco ragazzi Intanto faccio il cellulare Ragazzi Detto questo Ho detto queste belle tre partite Noi ci vediamo nel prossimo video Fateci sapere qua sotto nei commenti Se ne volete altri Al momento è una beta Spero che quando uscirà Faremo una serie Veramente molto lunga Anche col signor Morduk Visto che gli stia piacendo Eh sì E quindi detto questo Noi ci vediamo nel prossimo video Ciao Ciao